Yang pertama ini dililit di jari tengah. Sudah. Satu lagi ditaruh di sini dan kelingking. Lalu ini mengambil hanya satu. Sudah, satu lagi diambil lewat atas. 3 jari ini ambil di sini dan jari tengah lagi ambil. Jempol ditaruh di belakang mereka itu. Lalu selesai. Jadilah pesawat. Kita akan naik pesawat. Enggak lah. Terima kasih teman-teman. Selamat menonton. Dah.